Hello, hari ini saya akan review satu produk daripada syarikat Z-Pen, yaitu mechanical keyboard. Mechanical keyboard dengan model number T62. Keyboard ini adalah keyboard budget dengan harga yang amat berpatokan, yaitu di bawah Rp55. Mari kita sama-sama lihat. Oke, kita ada gimmick-gimmick sedikit sebab kita biasalah kita beli barang online. So, model yang saya pilih adalah T62 dengan switch red switch. Warna dia pula kita pilih warna blue white. So, mari kita buka. Sebenarnya bagus untuk kita gunakan sebagai student. Kita dibagi keyboard ini beberapa pakai red switch dan juga keyboard type C. Rasa agak berat juga. Dan belakangnya dia punya model number. Juga ada RGB light belakang. Dia ada dua gitu stand ya. Satu dan dua. Kalau satu itu akan jadi tinggi macam ini lah. So kalau yang kedua dia akan jadi macam ini. Lagi tinggi. Mari kita pasangkan pada laptop. Kita coba dia punya key. Kira solid untuk harga mechanical keyboard di bawah Rp55. Walaupun dia tidak pakai baterai, tapi rasanya kira premium sudah. Sebab senang inilah. Dia pun senang tekan, tidak terlalu berat, murah. Oke, keyboard ini dengan harga yang murah gitu, kita sudah boleh dapat RGB di belakang begini. Terus kita boleh ubah lagi lampu dia, dan ada swappable juga, boleh tukar dia punya switch dan setiap daripada di keyboard itu sendiri. Itu sahaja untuk video review bagi Z-Pen Mechanical Keyboard T62. Terima kasih.